Ar Vision-e pec gorér Duniyar History. Haftai History. 4 tarík November. 1618-ot Mugol raza Aurangzeb óil foida. Abu Muzaffar Muhiuddin Muhammad Aurangzeb Mugol rajistrir 6 nomboror raza accíl, zibáye Mugol rajistrire 49 bosór hókumot goijjíl. Ar yíanor zoriya híbare Alamgir hoiyóre taitel dil, ziyánor mani duniyare kobza goróiya. Aurangzebor hókumotor thaimot Mugol rajistri 3.2 miliyon square kilomitar baijjíl, ar 100 lóti 150 miliyon maincóre hókumot goijjíl. Ziyán Mugol raza bekkúnottunor bicí ói Mugol history adde duniyar historyt ekkán hás hissá boinné. Ar híbar mootor baade lóti Mugol rajistrir hár cúru óil. Aurangzeb aijjar dinot 618-ot Indiyar Gujratot foida óil, zibá mochúr raza Shah Jahan adde Mumtazor 6 nomboror fua accíl. Aurangzeb gura táite lóti bicí bahádur adde himmotwala accíl. Híbar himmotwala ham ókkolor bútore ekkán kaháni accíl de, zere híbaye nizor bol ar hol loi hátittú nizore basaiyóre hátire hárai faijjíl. 5 tarík November. 2007-ot Android nelail Google company-ye. Android uggwá operating system zibáre Google company-ye design goijjíl. Operating system hoóde uggwá solade torika zin hár e zomanar mobailot zorurot estemal goríballa. 2013 lóti Android bicí mochúr soillé de operating system. Android foila cúrut 2005-ot ijar goijjíl, lekin híbare aijjar dinot 2007-ot nelail. 2015 Septemberor report motafek ek mace 1.4 billion mobile, computer adde tab ókkole Android operating system estemal goré. 7 tarík November. 1917-ot duniyar ek lombor loráit Gazare Britice kobza goijjíl. Gazar tin lombor lorái zibá aijjar dinot furail, híba British adde Ottoman rajistrir mazé óil. Lorái ibá biyocíbar loráir baade óil, zere Britice Gazare Ottoman rajistrittú kobza goijjíl. Ziyán Ottoman rajistrir ekkán dhoóñr nakamiyabi. Zere yar baadeyó Disemboror 9 tarík 1917-ot Britice Baitul Mukaddasore kobza goijjíl. Zere ehón foijjonto Filistin kaferor hátot kobzar tole asé.